Hayırlı sabaalar, bizim siiredicilerimiz. Bu sabaa zamanında biz lafedecez temaya, angısı yaklaştırêr bizi, gagauzları, kendi köklerimizä, angısı yardımcı olêr korumaa kulturamızı, tradiţiyalarımızı, adetlerimizi, hem dä hepsi o evlat boylarını, angılarını birleştirer ana dilimiz, gagauz dilimiz. Gagauziyada diil çoktan belli edildi regional videoroliklär yarışmasının "Ana dilimizdä lafederiz" çıkışları, o da adalıydı Halklararası ana dili gününä. Bu yarışmada, bileriz, ani 50 paylandan zeedä katıldı. Onnar da hepsicii Gagauz avtonomiyasının gimnaziyaların, liţeylerin üürenicileri, neredä herbiri teklif etti kendi yaradıcılık işini, neredä annattı kendi sevgisi için ana dilinä, kulturasına, kendi halkına. Özel dikkatlı bu işlerin arasında çekti yaratma, angısını yaptılar üüredici üüreniciylän Kongaz küüyün Nikolay Çebanov adına gimnaziyasından, çünkü o bir masal formatındaydı. Bu zaman bizim studiyamızda musaafirlär Kongaz küüyündän Svetlana Dmitrievna Kırbıyık, gagauz dili üüredicisi hem literaturada, hem dä üürenicisi gimnaziyadan, bizimnän birliktä Anna Zahariya, angısı ikinci eri bu yarışmada aldı. Hayırlı sabaalar, selämneerim sizi studiyamızda. Hayır olsun. Hayır olsun. Önceliklän, Anna, sizi kutlêêrım ikinci erlän bu yarışmakta. Yaratmayı, videorolii bän dä siirettim. İş, angısına koyulu çok zaamet, videorolä söleerim. Bilgilär, aaraştırmaklar, hem dä nesoy masal oldu, mutlaka bakacez biz şindi bu sabaa vakıdında. Ama ilktän istädim, alem üüredicidän biz başlayacez, Svetlana Dmitrievna, sizdän. Bu takım konkursa nedä düşündünüz katılmaa? Bu mutlaka mı lääzımdı katılmak olsun? Osa da vardı fikiriniz, ideyanız, vardı hazır üüreniciniz, angısı bu işi yapabileceydi? Bän sayêrım, ani bu takım konkurslar tutêrlar önemni er, çünkü onnar ilerlederlär hem dä koruyêrlar ana dilini, onnar ilerlederlär sevgiyi hem dä terbiederlär ana dilini. Var nicä demää, ani üürederlär, ilerlederlär uşakları yaradıcılık tarafından, terbiederlär uşakları. Ani onnar sevsinnär kendi ana dilini, kendi halkını, adetlerini. Bän sanêrım, ani bu konkurslara mutlaka katılmaa lääzım. Sizin bakışınıza, büünkü gündä bizim gençlerimiz, onnar aktiv mi gagauz dilinin üürenmesindä, korunmasında, onun ilerlemesindä? Bän düşünerim, ani aktiv, ama aktiv olsun deyni üürenici, lääzım onu nesoy meraklandırmaa, katmaa onu türlü meropriyatiyalara, konkurslara, viktorinalara, motivlemää onu nesoy da. Unutmamaa metetmää, çünkü metettiynän uşaan taa da büük havezi kalêr da o aktiv olêr bölä konkurslarda. Bu işi sıkça mı yapêrsınız kendi çalışmanızda? Savaşêrız sıkça yapmaa. Ani havezlendirmää onnarı. Gagauz dili okullarda, onun üürenmäk özellii nesoy? Bän sayêrım, ani ilerletmää dili, kullanmaa türlü zamandaş formalarını, terbietmää uşakları, ani onnar saysınnar kendi dilini, halkını, ilerletmää yaradıcılık tarafından uşakları. Bilerim, ani üüredici üüreniciylän, üürenicilärlän birliktä yaptılar bu işi, hazırladılar video. Siz nasıl yardımcı oldunuz Annaya hazırlamaa bu rolü? Kablettiynän prikazı bän yaklaştım Annaya da söledim, ani lääzım katılmaa videoroliktä, angısı baalı ana dilinnän. Söledim, ani yakışarsa da yapmaa nesoy original variantında. Benzämesin başka roliklerä, ayırılsın neylänse dä. Anya düşündü da, nesoy da, Svetlana Dmitrievna, var nicä hazırlamaa onu masal gibi. Da uşak çeketti hazırlamaa onu. Bän dä dooruttum te o momentleri, neredä vardı yannışlıklar. Aha. İdeya всё-таки Annadan çekiler. Anna, neçin masal esabında düşündünüz? Bän istedim, ani o olmasın nicä hepsindä. Ani o olsun taa gözäl, ani uşaklar da annasınnar öz fikirini. Aha. Masallara inanêrsınız mı, seversiniz? Severim, inanêrım. Çok masal okudunuz? Bän okudum pek çok masal. Rus, gagauz, türlü-türlü. Masallar nereleri sizi o kadar çekerlär? Neçin bu ıhlamı aldınız geçirmää onu rolün temelinä? Masallar, onnar nicä bir başka dünnä? Nicä bir başka dünnä. Orada hepsi olêr başka türlü da onnar çekerlär. Açan üürendiniz, ani ikinci erä çıktınız, acaba ne soy duygular yaşadınız içinizdä? Açan bän üürendim, ani bän aldım ikinci eri, bän pek sevindim. Bän gittim da annattım aylemä, dostlarıma. Onnar da pek sevindilär. Dildilär bana ne kadar taa çok üüsek uurlarda almaa erleri. Bir merak rolik için yaptık. Bakalım ozaman roli, nedän sora sözümüz taa ilerleyecek. Annadayım sana, uşaam, bir masal. Bir padişahlıkta, büük devlettä yaşarmış bir halk. Varmış bu halkın büük zenginnii, onnarın ana dili. O dil benzärmiş duruk sızıntı suyuna, kuşun gözäl türküsünä. Yaşarmış maalelerin masallarında, anaların türkülerindä, bobaların akıllı nasaatlarında. Baalarmış dil dedelerin istoriyasını, kulturasını hem adetlerini. Ama bir kerä işitmiş bu halkın zenginnii için fena duman. O sarmış dolayı bütün padişahlıı. Karıştırmış insannarın fikirlerini, söleyeräk onnara: Neçin sizä kendi diliniz? O diil lääzımnı hem faydalı. Üüreniniz başka dilleri, angıları taa zengin, gözäl hem uygun. İnsannar yavaş-yavaş çeketmişlär atılmaa kendi dilindän da çeketmişlär üürenmää başka dilleri. Başlamış kaybelmää ana dilindä masallar, türkülär, annatmalar. Kaybelmiş insannarın arasında sevinmelik hem sevgi, baalantı ihtärların hem gençlerin arasında. Devletin padişahı başlamış düşünmää, ani onun padişahlıı tezdä daalacek, çünkü yaşarkan dil, yaşêêr halk. Danışmış güneşä, ki daatsın dumanı. Güneş kendi okçaazlarınnan yısıtmış er üzünü. Bu takım duman daalmış, heptän kaybelmiş. İnsannarın açılmış gözleri, da çeketmişlär lafetmää kendi dilindä. Onnar annamışlar, ani ana dili en paalı, en gözäl. O onnarın eceli hem fikirlerin bir payı. Bundan sora başlamış bu halk korumaa, ilerletmää hem kenişletmää ana dilini. Masalın moralı: ana dili, insanın canı, asirlerin baalantısı, geçmiş hem gelecek zamanın köprüsü. Fena duman, atılmak kendi dilindän. Padişah, inan, güneş, sevda. Biz, uşaam, lääzım sevelim hem koruyalım ana dilimizi. Annadım, Ali, koruyacam dilimi. Anna da baş kahramandı, hem dä sözünüz dä genä sizin. Bu roli bän kendim birkaç kerä aktardım, sesledim. O kadar derin maanası koyulu bu 2,5 minutluk rolin içinä, ani herbir laf erleşer fikirindä. Acaba teksti, bu masalı kim yazdı? Ya da kimin ideyasıydı, öz fikiri bu süjeti? Bän ilkin çok düşündüydüm, nicä onu var nicä yazmaa, nesoy personajları almaa. Da yaklaştım Svetlana Dmitrievnaya, söledim, ne bän isteerim yapmaa. O beni dooruttu benim fikirinizi mi? Dooruttu benim fikirimi da oldu te bölä te bir gözäl masal. Laflar gerçektän fikirindä kalêrlar. Güneş için dä sölendiynän, ana dili için dä sölendiynän, o köprü, angısı daaldı da taa yaşlı insannarı hem dä gençleri ayırdı. Bunnarın da herbir resimin var derin maanası. Resimneri neredän aldınız? Resimneri biz aldık искусственный интеллектtan. Yazdık ona, ne biz isteeriz görmää, nesoy öz fikir biz isteeriz oraya koymaa. Da o bizä çıkarttı bölä gözäl resimneri. Halizdän zor mu roli gagauz dilindä çıkarmaa? Biz burada kocaman masalı göreriz, derin maanalı masal. Zor mu gagauz dilindä? Roli hiç diil zor çıkarmaa, lääzım da salt ayırmaa personajları, nesoy öz fikirini biz isteeriz oraya koymaa da hepsi islää çıktı. Kim yardımcı oldu videoroli çıkarmaa? Videoroli bana yardım etti çıkarmaa Svetlana Dmitrievna, Komur Dima beşinci klastan, angısı oldu benim unukam, Radova Ekaterina, angısı topladı bu roli sekizinci klastan. Hem dä bän oldum annadıcı Mali. Gözäl bir gagauz kilimin uurunda sandık üstündä oturêrsınız. Bu da neredä çıkarılı? Bu çıkarılı bizdä şkolada. Ayırdık bu eri dä, açan bän orasını gördüm, söledim, te orada islää olacek. Hazırlanarkan ana dilindä roli, nesoy zorluklarlan acaba karşılaştınız? Hem Svetlana Dmitrievna, hem Anna. Zorluklar vardı mı? Bana geler, ilktän zordu ayırmaa resimneri. Çünkü internettä çıkêr ne isteersin, diil salt ne sän isteersin, ne lääzım sana. Da ani bir ideyada, bir formatta olsun deyni, danıştık te искусственный интеллекттан, da çıkardık te bu resimneri, no orada da çıkmardı hepsicii bir türlü formatta. Da zorca te bu moment oldu. Kalanı taa kolay gitti bizdä. Anna, siz genç olarak şindi gençleri temsil edersiniz. Nicä sayêrsınız, ana dilini lääzım korumaa, lääzım ilerletmää? Bän sanêrım, ani gençlär lääzım korusunnar, ilerletsinnär ana dilimizi, neçinki o baalêêr bizim istoriyamızı, baalêêr bizi bizim dedelerimizlän, o yapêr bizi bir halk. Angı sıracıkları, angı sözleri bu videoroliktän siz şindi aklınıza getiräbileceniz, bekim önemli sizä deyni ya da masalın temelinä konular? Yok ana dili, yok halk. Bu halizdän. Halizdän dä ölä var, duyêrsınız mı? Gagauzçanız pek gözäl. Evdä dä mi lafedersiniz gagauz dilindä? Evdä bän hepsinnän savaşêrım lafetmää gagauzça. Şkolada aralıklarda drujkalarlan angı dildä konuşêrsınız? Var ölä momentlär, ani çekederiz lafetmää gagauzça, da bu pek islää, ani biz ilerlederiz bizim dilimizi. Bän neçinsä duyêrım, bilmeerim, dooru mu, diil mi dooru, ama siz siftä katılmêêrsınız bölä yaradıcılı oluşlara, deyecez, olsunnar, ani gimnaziyada geçirilän erlär, bekim nesoy yarışmaklar, dooru mu? Da, doorusunuz. Çünkü duyulêr, sizdä potenţial var, bilgileriniz var, fikirleriniz, ideyalarınız da genä gözäl. Öncä nereyi vardır katıldınız? Geçti yıl bän katıldım konkursa, genä videorolik, ama Lüdmila Pokrovskaya için. Da orada da bän aldım ikinci eri. A, ne gözäl. Yavaş-yavaş basamaklarda kalkınêrsınız, türlü-türlü uurlarda enseersiniz. Taa olası bu takım yarışmaklar, bekim diil videoroliklär hazırlamaa, ama başka uurdan, üüretim bakanının tarafından katılacanız mı? Katılacam. Fikirlär, ideyalar var. Da. Svetlana Dmitrievna, neçin Annayı seçtiniz bu rolä deyni? Anna lafeder serbest ana dilindä, hem dä o beener bilä konkursları, o kendisi dä yaklaşêr kimär sıra, isteer katılmaa. Te onuştan da bän düşündüm, ani o burada da yapacek, hem dä var nicä kazansın er. Var, şükür Allaha, bizdä var uşaklar, ani lafederlär islää ana dilindä, katılmaa isteerlär bilä konkurslara, meropriyatiyalarda. Haves var. Var haves. Biz savaşêrız onnarı havezlendirmää, motivlemää, ani onnar da işlesinnär. Var mı nicä sölemää, ani büünkü gündä zamandaş media kolaylıklar, onnar vererlär gagauz dilinä yön ilerlemeyi? Bän kayılım, bundan var nicä demää. Çünkü te uroklarda da açan kullanêrsın türlü platformaları, interaktiv metodları, interaktiv sınışlarını, görersin, ani uşak taa islää annêêr hem tutêr aklında materialı. Başlêêr ilerlemää sözü dä taa islää onun. Kullanarkan urokta prezentaţiyaları, onnarı meraklandırêr, kendileri dä hazırlêêrlar. A te bölä videoroliklär, konkurslar, onnar dooru hem dä doludan göstererlär uşaan sözünü. Biz göstereriz küçüklerä, ani bizim dilimiz o gözäl, şıralı bir dil. Da onu lääzım ilerletmää, onu lääzım ne kadar taa çok bilmää. taa bir masal, hem dä o da gagauz dili için girdi gimnaziyanın yaşamak istoriyasına. Ölä mi? Svetlana Dmitrievna, siz ne söleyeceniz o uşaklara, angıları bekim isteerlär, ama yapamêêrlar bu adımı, bekim korkêrlar, bekim utanêrlar, bekim duymêêrlar o kadar kendilerini güçlü, ki katılmaa regional uuruna? Bän söleyecäm, ani korkmayın denemää. Herbir konkurs getirer nesä fayda. Beki ilerleder sözünü, beki zenginneder sözlüünü, beki ilerleder dil zebilliini. Lääzım koyduunnan neetleri önünä, savaşmaa onnarı tamannamaa da etişmää ii başarılara. Te bölä nasaatları lääzım esaba almaa, hem dä halizdän, nicä söleer musaafirlerimiz, bişeydan diil lääzım korkmaa. İlk adımnarı yaparkan uşak başçasında, gimnaziyada, liţeyda, okulda, bunnar, onnar prost edilerlär, kär almazsınız ta nesä eri. Bu hep o kadar kalêr istoriyada, hem dä hep o kadar sizi, bizim uşaklarımızı logika tarafından ilerlederlär. Nesä eni lafları leksikaya getirerlär, becermekleri, düşünmekleri, hem dä sade bölä yaşayacek bizim ana dilimiz. Saa olasınız, ani katıldınız programamıza. Saa olasınız bölä gözäl masal için. İleridän mutlaka başarıları dilerim. İkinci erdän ilk erä kalkınasınız. Sözünüz zengin, gözäl, şıralı, literaturalı. Hem dä saa olasınız, Svetlana Dmitrievna, ani bu uşakları halizdän onnara yön verersiniz. Çünkü üüredicilär bölä umudu verärkana, yanındaykana, herzaman yardımcı olarkana, uşaklar sade ozaman ilerleyeceklär. Musaafirlerimiz Kongaz küüyündän Nikolay Çebanov adına gimnaziyasından üüredici gagauz dilindä hem literaturasında Svetlana Dmitrievna Kırbıyık hem dä üürenicisi sekizinci klastan, angısı ikinci eri aldı "Ana dilimizdä lafederiz" regional yarışmak videorolik konkursunda Anna Zahariya musaafirlerimizi şükür ederiz, gözäl günü dileriz. Siz dä bizimnän kalın birliktä, programamız ilerleer. Hayırlı sabaalar, bizim siiredicilerimiz. İlerleer programamız, programanın bu payında genä özel musaafirlerimiz. Lafedecez taa biz onnarlan, onun için neyin yok yaşları. Ne kadar evlat boylarını hem dä taa büük insannarı birleştirer ana dili, gagauz dili. Gagauziyada, isteerim taa bir sıra tekrar açıklamaa, ani regional yarışması videorolikleri ana dilimizä adalı, çıkışları artık belli edildi. Bizimnän şindi birliktä bu sabaa vakıdında studiyamızda üürenici Kongazçı küüyündän, angısı ilk oldu tarayıcıların arasında. Hem dä özellikle isteerim belli etmää, ani ana dilinä sevgiyi bu roliklerdä biz öncä dä gördük, büün dä taa bir sıra görecez. Ne kadar bizim cümnä istoriyamız birleştirer evlat boylarını. Büün bizimnän birliktä taa Kongazçı küüyün gimnaziyasından Sabina Karaseni, o tarayıcı birinci erä çıktı, hem dä üüredicisi Sofiya İvanovna Konstantinova, başlankı klaslar üüredicisi, hem dä bu sekizinci klası, angısında üürener büünkü gündä Sabina, onnarın baş üüredicisi. Lafedecez, nicä bu videorolik peydalandı, nesoy ideyasıydı, ne kadar önemli büünkü gündä kultura varlıımızı korutmaa, yaşatmaa hem dä uşaklarımızda terbiya etmää onnara, ona sevgiyi. Hayırlı sabaalar, bizim musaafirlerimiz. Sabaa hayır olsun. Hoş geldiniz. Bizdä Kongazçı küüyündän çoktan musaafirlär yoktu, ama sevinerim, ani bölä bir gözäl sebep oldu da getirdi bu yol bir tarama bizim studiyamıza. Öncelikle isteerim Sabinayı kutlamaa, birinci er, büük zaamet. Büük zaamet hem dä taramak, angısı verer uşaklarımıza ilhamı ileri dooru nesä yaratmaa, göstermää kendi becermeklerini hem dä korkmadan bu bayraa götürmää ileri. Mutlaka siz dä üüredici olarak yardımcı oldunuz bu videoroliki kurmaa. Sizdän, Sofiya İvanovna, çekedäsdik, birazcık annadasınız. Bu proektin ideyası, süjeti nasıl peydalandı? Kimdän çekiler? Sizdän mi, Sabinadan mı? Bu ideya bizim ikimizin dä. Neçin bu ideyayı ayırdık? Neçinki büünkü gündä bu problema. Bu roliktä Sabina danışêr ailesinä. Ailesinä, angısını o yalvarêr lafetmää bizim ana dilimizdä. İlerletmää bizim dilimizi hem korumaa ana dilimizi. Roliktä o diil sadecä anasına hem bobasına danışêr, ama hepsi analara, bobalara danışêr, ki lafetsinnär uşaklarlan ana dilimizdä. Bu problemayı kaldırdınız, çünkü Kongaçıkta da mı evlerdä artık başladılar rusça uşaklarlan lafetmää da gagauzça kaybeder mi? Kongaçıkta uşaklarlan rusça da lafederlär, ama taa çok rusça lafederlär. Sanêrım, herbir ailedä gagauz dili işidiler. Da uşak bunu işider, bir şeylär dä aklında kalêr. Taa çok lääzım lafetmää, ani uşak, küçük uşak, o hızlı kapêr dili. Hem dä varınca kapsın diil sadecä bir dili, ama iki dili dä, üç dili dä kapsın. Bölä global bir problemayı kaldırmışsınız. Bu problema gerçektän Gagauziyanın herbir yaşamak erindä büünkü gündä kaldırılêr. Çünkü küülerdä, neredän biz en pek savaşêrız korutmaa gagauzçamızı, orada da başladılar aylelerdä lafetmää da yavaş-yavaş ana dilimiz neçinsä çıkınêr ikinci erä. Sabina çok uşaklı ayledän. Videoroliktä gördüm, ani taa üç kardaşınız var. Var, da. Siz en büüksünüz. En büük. Zengin ayleniz var. Üç kardaşçıım var, anam, bobam, malimnän yaşêêrız. Mali bizimnän taa çok lafeder gagauzça. İşideriz, lafederiz onunnan. Ona çok saa olsun. Genä bizim o malilär hem dä dädular, angıları gagauzça da lafederlär kendi unukalarınnan, kendi uşaklarınnan, hayırlı olsun hem dä çok taa yaşasın. Gördük gözäl bir, görecez roliktä gözäl bir aylä durumunu, neredä aylä bütünneşik, herkez kendi işinnän zanaatlanêr, ama gagauz dili öter. Özelliini ne soy bu rolin? Temeli, süjeti. Açan gagauz dili, o her kerän ayledä lääzım onunnan, gagauz dilindä lääzım lafetmää ayledä. Açan ayledä lafedersin, taa çok annêêrsın. Açan ana, boba lafeder seninnän. Açan kardaşlarlan lafederiz taa çok, onnar da işiderlär, var söleerlär dä bizimnän gagauzça. Paalı açan, bana paalı açan lafederlär benimnän, benim ana dilimdä. Ana dilinizdä kaç yaşınızdan lafedersiniz? Taa küçüktän, taa birinci laflarım gagauz dilindäydi. Bu sözünüz neredä işidilener? Sade mi evdä, aylenizdä, hem dä gagauz dili derslerindä? Şkolada da uşaklarlan lafederiz gagauzça var. Rusça da lafederiz, ama gagauzça da unutmêêrız ana dilimizi. Gözäl. Biz bakalım ozaman roli. Bakalım. Nedän sora konuşmamız ilerleyecek. Mamu, boba, siz bana verdiniz hepsini. Almayınız benim hakımı halizdän duymaa. Açan siz benimnän susêrsınız ana dilimizdä, siz sansın kapêrsınız bizim aylemizin kiyadını en meraklı erdä. Sözleşin benimnän. Ko bän şaşıracam, ama ko yaşasın canımda Bucak havaları. Sözleşin benimnän. Beklämeyin büüyeyim da kendim isteyim onu üürenmää. Ana dil, o diil şkolada urok. Ana dil, o nicä açan siz beni öpersiniz uykuya karşı, o nicä açan siz beni methedersiniz ya da kötülersiniz. Açan bu en önemni laflar yabancı dildä, benim üreem dä sınaşêr olmaa yabancı. Verin bana bu varlıı, ko getirmesin bana büük başarı, ama o verecek onu, angısını hepsindän paalı, köklerimizi. Verin bana hakımı demää: bän gagauzum. Da açan bän kendim ana olacam, olsun ne vermää uşaklarıma, susmayım onnarlan ana dilimizdä. Bän hepsinizä yalvarêrım, brakmayın sussun Bucak kırları. Açan biz sözleşeriz gagauzça, üzlärlän evlat boyları ardımızda kalkêr. Durêr dedelär, angıları korudu bu sözü bizä deyni. Koruyun bu sözü. Ko ötsün Komradın, Çadırın hem Valkaneşin sokaklarda. Ama diil nicä bir avaz sesi geçmişä. Ötsün nicä bir gelecek gimnası. Burada kimi laflar fikirindä kalêrlar. O kadar baaran laflar, sözlär, laf birleşmeleri. Almayın bendän hakımı lafetmää ana dilimdä, ölä mi? Ölä. Susêrsın ana dilindä. Bu sözü açıklasın. Susêrsın ana dilindä. Ne demäk? Ani lafedersin başka dildä. Da susêrsın kendi ana dilindä. Bu halizdän var nicä mi olsun? Var nicä olsun. Var nicä. İnsan lafetmedän kendi ana dilindä, o susêr onda. Lafeder yabancı dildä. Nasıl çalışmanız oldu bu videorolikin üstünä? Üüredici, üürenici arasında. Pek hızlı oldu. Bän bekledim. Çok saa ol da isteerim sölemää. Ani verdilär bizä bölä kolaylıı. Kolaylıı, ani biz çıkaralım bölä roliklär, çünkü açan biz internettä göreriz, uşaklar şindi internettä oturêrlar, internet sayfalarında. Sanêrım, ani hepsicii isteyecek biraz yavaş-yavaş lafetmää kendi dilindä. Biz pek çok rolik, biz iki rolik çıkardık. Bu rolik bizim aldı payı. Öbür dä roliktä biz danışêrız hep insana, biraz başka süjetä. Ama bu roli isteerim sölemää, ani benim aklıma geldi bu, çünkü biz bileriz, ani bu problema şindi bizim Gagauziyada var, aylä. Aktual. Sabina da söledi, ani gagauz dili okulda o sadece predmet. Yardımcı lääzım olsunnar ayledä yaşayannar, büüklär, biz. Okulda da, evdä dä, açan okulda da, evdä dä biz yardımcı olacez uşaklara bilmää bu dili, ilerletmää onu, sanêrım, ani etişecez o vakıda, açan bizim uşaklar bol lafedeceklär gagauz dilindä, açıklayaceklar kendi fikirlerini. Süjetä göreriz ananızı, bobanızı hem dä aylenizi. Teklif olduunnan kayıllık ettilär birdän çıksınnar video, onnarı göstersinnär. Da, hepsi, bän danıştım, ani hadi hepsimiz pay alalım. Pay alalım da, onnar da hadi. Bu aylemiz, lääzım herkerän olalım birliktä. Birliktä. Dooru. Ananız ne orada hazırladı, ne pişirmeklär? O yapardı, kıırma yapardı. Ama hep bilersiniz, kabaklı plaçenta orada vardı. Da, da. Bilersiniz, almadan yapêr. Datlı mı olêr? Da, da, da. Pek beeneriz aylemizdä bunu. Kardaşçıklarınız lafeder, onnar da mı gagauzça? Da, lafederlär, bir-iki laf ama söleerlär gagauz dilindä bizä. Siz şindi gençlerin üzünüzdän var nicä söläsiniz kimi cümleleri, kendi açıklamaklarınızı, kimin elindä gagauz dilinin yaşaması hem ilerlemesi, sizin bakışınıza görä? Bizim elimizdä. Biz lääzım onun ilerleyim, lääzım biz onun da lafedeyim. Da bizim malerimiz uje, nicä sölemää, ihtärladı. Yaşlı insannar. Yaşlı insannar. Onnar lafettilär. Şindi biz lääzım ilerleyim bizim dilimizi. Dooru. Ne var nicä olsun köprü büüklerin hem dä küçüklerin arasında? Evlat boylarını ne birleştirer? Bizim dilimiz, bizim kulturamız. Bu bizi birleştirer. Mali, Sabinanın malisi kendi dilini, kendi kulturasını verdi kendi uşaklarına. O uşaklar da verdi Sabinaya kendi kulturasını, kendi dilini. Sabina, sanêrım, ani ilerledecek. Da roliktä dä o söledi, ani olmasın o vakıt, açan benim uşaklarım olacek, onnar bilmesinnär benim dilimi. Ani versinnär o hakkı, ani o üürensin o dili da ötää dooru onu ilerletsin kendi uşaklarının. Tekst sözü bu videoroliktä, kim onu yazdı? Onu bän yazdım. Yardımcı oldu da taa bir üüredici bizä, İvana Danilovna bizim pek çok yardımcı olêr, çünkü biz pek çok akţiyalarda pay alêrız, pek çok konkurslarda pay alêrız. Da bän her kerä uşaklara söleerim, ani biz pay alêrız bu konkurslarda, gagauz dilindä şindi söleerim, çünkü bän onnarlan gagauz dilindä yapêrım onnarı. Pay alêrız diil onun için, ani almaa bir baaşış. Ama biz pay alêrız, ani ilerletmää hem zenginnetmää bizim ana dilimizi. Ani görsün başka da uşaklar, ani bizim ana dilimiz gözäl, hem onda lääzım lafetmää, sözleşmää. Bu yarışmak baalıydı ana dilimizlän, ama başka yarışmaklar, onnar da türlü tematikalara var nicä olsunnar. Te bu katılmaklar ne vererlär uşaklara sizin bakışınıza görä? Onnar vererlär onu, ani uşaklar bizim kulturayı üürenerlär, bizim kulturayı zenginnederlär hem dä ilerledeceklär ötää dooru. Biz, bu konkurslar, ani verer bizä Üüretim bakanı. Üüretim bakanı. Çok saa ol isteerim sölemää onnara, çünkü hem dä saa ol isteerim sölemää bizim direktora Elena Aleksandrovnaya, onun yardımcısına Mariya Georgievnaya, çünkü onnar da bizi dürterlär, ani katılmaa bu konkurslarda. Biz dä büük havezlän katılêrız. Uşaklar da beenerlär katılmaa bölä konkurslara. Küçüktän taa üürederim, ani diil baaşış için biz bu konkurslara katılêrız, ama ani biz beeneriz ana dilimizi. Onun için biz katılêrız, göstereriz dünneyä, dünnä dä görsün. Çünkü şindi Feysbukta da, İnstagramda da her erdä var nicä görmää bizim rolikleri. Dooru. Erleştirmää, paylaştırmaa da, paylaşmaa da, bölelikle bizim ana dilimizi bölä çaarışlar, bölä tekliflär, bölä derin sözlär. Onnar da herkezin, makar bir kişinin fikirindä kalsın, genä büük faydası olacek. Da. Dooru. Media kolaylıkları büünkü gündä ne kadar yardımcı olêr sizä üürediciyä olarak, sizä üürenici olarak, ilerletmää ana dilini ya da üüretmäk prosesini? Kullanêrsınız? Beenerim kullanmaa. Sabina da biler, bän onnarı hep bir dürterim, oraya katılmaa, burada katılmaa. Becererim, sanêrım, ani olêr da, kendim bizim sayfayı Feysbukta götürerim. Hepsi akţiyaları, hepsi konkursları, hepsi, Proektlär, aklımdan çıktı. Proekt hem dä hepsi yortuları biz götürdüynän, biz onnarı koyêrız Feysbuka. Ani diil sadecä görünsün bizim işimiz, ani biz işleeriz, ama görünsün o, ani biz brakmêêrız kendi ana dilimizi. Biz üçüncü yıl katılêrız programmaya, angısı verer Üüretim bakanı. O programma baalı gagauz dilin ilerletmesinnän. Üçüncü yıl katılêrız. İki yılda aldık pay, bir payı hem ikinci payı geçti yılın. Bu yıl da katılêrız. Bizim direktor söledi, her yılın ilerlederiz bizim gagauz dili. Da pek çok yortu, herbir yortu, ona görä bizim dä programmamız var okulun içindä. Herbir yortuyu çekettiynän yılın çeketmesindä başınadan herbir yortuda yok bir yortu, neredä işidilmeer gagauz dili. Sıralasın birkaç oluşu, angısını yortulara adalı geçirdiniz, geçirersiniz gimnaziyanızda? Pek çok geçirdik, ama aklımda şindi, akţiya olsun, konkurs, lineykalar, tematik lineykaları geçirdik, gimna günü geçirdik okulda, katıldık festivalä Kolada adetleri burada, Komratta. Eni yılın yortularını geçirdik okulda, genä dä hep gagauz dilindä. Şindi ileri dooru bizim önümüzdä bütün Paskelä, aprel bizdä pek zengin, çünkü apreldä bizdä ana dilimizin ayı, çekettiynän aprelin 1-indän sonunadan biz hazırlêêrız kendi programmamızı okulun içindä. Lineykalar, okuyêrız gagauz dilindä, çalêrız gagauz dilindä. Hem dä hazırlanacez bu yıl, beki katılacez küçüklärlän dä, büüklärlän dä. Bän bir мероприятие yaptıynnan, bän alêrım hem kendi küçük uşaklarımı dördüncü klasta, hem dä sekizinci klastan. Biz bilä hazırlêêrız. Ama katılêr bütün okul мероприятиелерä. Apreldä bizdä taa Paskelä, ayozlu bir yortu. Ona hazırlanacez. Kolay gelsin işinizdä. Saa olasınız. Bän bilerim, ani siz başlankı klaslar üüredicisi. Sekizinci klasta şindi Sabina angısında üürener. Siz o klası başlankı klaslardan başladınız götürmää. Büünkü gündä dä baş üüredicisiniz bu klasa. Nicä bölä var nicä olsun? Pek islää uşaklar. Beki bana bölä uyêr, ani bu uşaklar, bu benim ikinci выпускум, öbür yıla onnar dokuzuncu klasta olaceklar. O kadar onnara sınaştım, ani pek zor onnardan ayırılmaa. Da bän dedim, ani bän isteerim onnarlan ileri gitmää. Zor geler ama. Herbir uşak, bana diil zor. Sevgi, bana bän demem, ani başlankı klaslarda hem çalışmaa. Dooru, ama açan uşaklar terbiedili, açan uşaklar pek islää, onnarlan pek kolay işlemää. Hem dä açan uşaklar sizin. Da, uşaklar benim. Gözäl. Sabinanın işittik, ani aylesindä lafederlär, hem dä bu köprü var büüklerdän küçüklerä dä büünkü gündä baalantı var. Ana dili yaşêêr, ilerleer. Siz kendi aylenizdä gagauzça yaşadêrsınız mı? Bizdä dä mali var. Söleyecäm, ani hepsi isteer, ani gagauz dilindän kaarä lafetmää başka dildä dä. Bunda zararı da yok. Zararı yok, hiç yok zararı. Gagauz dili, moldovan dili, rus dili. Taa küçüktän biz dä, taa okulda çalışmardım, bän lafedärdim uşaklarlan rusça. Çünkü bilärdim, ani okula gideceklär, zor olmasın, rusça lafettim. Ama bizim ayledä uşakların kulaklarında hep bir işidilärdi gagauz dili. Hem benim bobaların, hem dä benim arasında gagauz dili, hem dä malisinin sesini gagauz dilindä uşaklar işidärdilär. Sora biraz taa büüdüynän bän başladım katmaa onnara lafları gagauz dilindä. Da söleyecäm, ani benim çocuum şindi dokuzuncu klasta. Da bän pek gururlanêrım, ani sabaa kalktıynan, okula gitmedän bizdä cınnêêr gagauz türküleri. Sabaalendän. Sabaalendän. Okuldan geldiynän genä cınnêêr gagauz türküleri. Avşam yattıynan genä gagauz türküleri. Da bana, bän pek gururlanêrım, çünkü o kendisi garmoniyada gezmeer bir erä, kendisi oynêêr garmoniyada da çalêr eski gagauz halk türkülerini. Siz mi üüredersiniz bu türküleri? Bän üüretmeerim onu, o kendisi. Bän işiderim, o içerisindä sesleer, oynêêr, nasılsa annamadım naşı. İşiderim gagauz türkülerini. Toplandık ayledä, o çaldı bizä bir eski türkü gagauz dilindä. Çok duygulandınız? Duygulandım, duygulandım çok. Bän onu çıkardım videoya. Utanêr, utanêr çalmaa, ama deerim, sendä pek gözäl olêr, hem dä pek açık lafeder gagauz dilindä. Hem dä gururlanêrım, ani o bir şindi zor yaşta, dokuzuncu klasta, 15 yaşında, 16 olacek, ama beener bizim adetleri. Çocuk 16 yaşında. Angısında başka türkülerdä o sesleer, ama gururlanêrım, ani 16 yaşındaki uşak bu vakıtta lafeder gagauz dilindä, koruyêr bizim dilimizi hem dä bizim adetlerimizi. Bir dä Eni yıl hey-hey gezärkasına topladıynan parasını, nicä hepsi uşaklar toplêêr, alêr kendinä kalpak, bizim gagauz kalpaasını. Geçti yılın. Bu yılın genä topladı, taa bir kalpak aldı da bän düşünerim, nicä bu uşak şindi harcasın o parasını bir şeylär başka için, o harcêêr bizim традиционный, neysä, kalpaa, gagauz kalpaasına. Da pek gururlanêrım bundan. Sanêrım, ani bu sevgiyi hem saygıyı verdik biz bizim uşaamıza hem dä üüredicilär okulda da. Çünkü üüredicilär okulda pek çok iş yapêr, ani korumaa bizim ana dilimizi. Bän isteerim sizin çocuunuzlan tanışmaa. Bekim dä gelecek vakıtta kayıl verecek, katılsın bizim programamıza da çalsın bizä gagauz halk türkülerini, angıları bekim unudêrlar, bekim yansın geerdä kalêrlar, ama o genç olarak onnarı çaldırêr aylenizdä. Bu önemli. Var, bän dä kendim pek beenerim gagauz türkülerini. Küçüklärlän, Sabinalarlan da biz hazırlêêrız üüredicilär günü türküyü gagauz dilindä. Biz çevireriz rus dilindän gagauz dilinä pek çok türkü ya da gagauz türkülerini çevireriz laflarını biraz büünkü günnerä görä. Da kendim pek beenerim çalmaa, onun için taa başlankı klaslardan onnarı üürederim çalmaa gagauz dilindä. Acaba bir şey eni açtınız mı kendinizä deyni, siz üüredici olarak, Sabina üürenici olarak bu roli hazırlarkan? Bekim, ne bileyim, gagauzça sözlüünüz, leksikanız zenginnendi, bekim, eni fikirlär peydalandılar hazırlanarkan. Oldu bir şey mi? Oldu mu? Oldu mu, Sabina mı söleyecek? Oldu, oldu. Buyurun. Biz dä açan çıkardık bu roli, bana anam deer, bän kayılım. Biz lääzım aylemizdä lafedeyim gagauz dilindä. Bobam da söledi, mamunun yaşları peydalandı, açan bän ona okudum teksti. O söledi da, kayılım. Ölä, lääzım biz lafedeyim gagauz dilimizdä. Bän dä annadım bunu, ani gagauz dili lääzım, onu lääzım ilerlemää aylemizdä. O lääzım başlasın ayledän. Ayledä. Dooru. Sabina, sizä deyni özelliklän ana dili angı erdä durêr? Onun nesoy maanası sizin yaşamanızda? Birinci erdä bana ana dili, o bana en paalı. Aylem hem ana dilim. Bir uura mı getirersiniz? Da. Gözäl. İleri dooru bu takım proektlerdä düşünersiniz mi katılmaa? Elbetki. Olsunnar başka-başka temalar. Elbetki, biz katılêrız herbir akţiyaya, herbir, diil ondan, ani görünsün bizim işimiz, ama bän kendim dä beenerim katılmaa bölä konkurslara, bölä akţiyalara. Hem dä göstermää, ani bizim küçücük, hem dä benim en sevgili Kongaşçıyımda var bölä islää uşaklar. Uşaklar, uşaklarımız gerçektän hem namuzlu, terbiyeli, esaplı, üürenerlär, hem dä açan insan sever kendi ana dilini, kendi halkını, hepsi ne dolaya var, hem kim dolaya var, bu ürektän geler. Geler ürektän. Bu insanın gözlerindän belli olêr. Ne var nicä sölemää başka uşaklara da, angıları bekim isteerlär katılmaa, isteerlär tarayıcı çıkmaa, ama taa bekim korku yaşadêrlar içindä. Korkmayın. Hiç bir dä kerä diil lääzım korkmaa. Ana dili lääzım onu ilerlemää. Bän dä korkardım pek. Bu diil birinci akţiya, neredä bän katıladım. Bän dä almadım er, bekim, korkardım. Ama düşündüm, nicä bän katılmayacam da alacam bir şey. Lääzım katılmaa. Diil lääzım korkmaa. Dooru. Bu kuvedi, bu güçlüü kim verer? Te ölä çetin söleersiniz. Korkmayın, lääzım katılmaa. Kimdän alêrsınız bu kuvedi? Şkoladan, üüredicilerdän. Onnar, bän dä görerim, nicä Sofiya İvanovna bir dä kerä lääzım, lääzım. Kaçırmêêrız. Kaçırmêêrız da. Lääzım katılmaa, lääzım pay almaa. Sade bölä üüredicilerin yanında, bölä aylä varkana, bölä komandalarlan uşaklarımız ilerleyeceklär. Sizin dä gözlerinizdä görerim, ani büük haveziniz var, seversiniz işinizi, bu oluşları geçirärkana, sizä yaradıcı becermeklerini dilerim, kolaylıklarını. Hepsi olacek. Bölä üüredicilärlän yaşamak da taa meraklı olêr üürenmäk kurumunda. Var haves dä gitmää, var haves çalışmaa, var haves katılmaa. Yolunuz sade açık olsun, herzaman sade ileri, hem dä herzaman birinci erlär için lääzım çalışmaa. Saa olasınız. Da, dooru. Sizä şükür ederim, ani katıldınız programamıza, annattınız, paylaştınız, taa bir sıra duygulandırdınız bölä videomateriallarlan, neredä bütün aylecä insan, üüredicilär, Kolektivlerin büük paylarınnan birlii tutêrlar, çünkü ana dili için düşünerlär, onun için kahırlanêrlar, onu ilerlederlär, bunun için dä çalışêrlar. Zaametiniz kolay olsun. Saa olasınız. İsteerim sölemää, Sabina, sanêrım, ani kayıl olacek bennän, ani bän kısmetliyim, ani duudum bu ayozlu erdä. Bän kısmetliyim, ani bu küçücük milletin bir payıyım. Bän kısmetliyim, ani bizim gagauz ilerleer, hem dä kısmetliyim, ani ana tarafım zenginneer. Saa olasınız. Kalmêêr bişeycik ekleyim. Sade getirderim aklınıza, bizim siiredicilerimiz, ani bizimnän birliktäydi musaafirlerimiz Kongaşçı küüyündän. Birinci erä çıktı akţiyada, dil akţiyada. Konkursta. Bundan sora da kalmêêr bişey ekleyim, sade getirdim aklınıza, ani bizimnän birliktäydi programanın musaafirleri, Kongaşçı küüyündän geldilär. Sabina aldı birinci eri videoroliklär regional uurunda konkursunda kendi proektinnän. Belli ki, mutlaka da yanındaydı hem dä yardımcı oldu üüredicisi Sofiyeva Anna Konstantinova, o da başlankı klaslar üüredicisi hem dä sekizinci klasın baş üüredicisi. Musaafirlerimizi geçireriz, siz dä bizimnän kalın, saa olasınız.